paˍ mvuhˇmiˬ, Suhˍ shawˉ paˍ na le Piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ teˇ tawn ve yoˬ mehˍ le. Piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ tawn le. Taˇ ngaˬ teˇ pawˆ laˬ ve hk'e ceh maˇ heˆ awˬ lawn, chi teˇ hkui daꞈ jaˇ awˬ lawn. Ngaˬ teˇ pawˆ laˬ htaˇ yaꞈ k'aw g'aˇ tiꞈ te chehˇ ma. Teˇ shaˉ tiꞈ te jaˇ-oˬ htaˇ, ngaˬ hui kaˇ ciˇ laˬ ve. ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศเมืองสิบสองปันนานะครับ อันนี้ก็ได้รับความกรุณานะฮะ บริการจากอาจารย์ที่นี่ ที่อยู่ที่นี่นะครับ พาชมเมืองนะครับ สิบสองปันนา ระหว่างที่เรากำลังรออาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มาจากเชียงใหม่ นี่เราก็ขี่รถเที่ยวนะครับ Paw maꞈ lonˉ kaꞈ cawˬ la mehˍ le, chaw paw maꞈ lonˉ. นี่ก็เป็นในเมือง ในเมืองสิบสองปันนาครับ ที่นี่ก็ชาวไทย ชาวไทยลื้อนะครับ เป็นคนส่วนใหญ่ บรรยากาศนะครับ ที่เก็บมาฝากพี่น้อง Laˇ htaꞈ k'ai yoˬ, laˇ htaꞈ. Chaw keuˇ kuiˬ, geuˇ kuiˬ le, saiˍ lonˉ le. Meuˇ hk'awꞈ ve mehˍ le, meuˇ hk'awꞈ ve. Oˇ, ngaˬ leuˇ shiˍ law. Chi awˬ hk'e, ถนนคนเดิน te meuˇ chaw paˇ le. A ma ma hawˇ naˍ nyi sheˍ mehˍ. Oˇ, chi vaꞈ mehˍ tu hawˇ law, vaꞈ mehˍ tu. Vaꞈ hkui sheh le. Caˇ tuˬ hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ le. Oˇ, chi a teˇ kuiˬ lehˬ, naˍ paw hk'ehˇ geh tcuh geh oˬ. Chi teˇ moˍ naˍ paw hk'ehˇ maˇ geh puiˉ k'oˆ yehˬ. Mawˇ hawˇ a ve le, yaˇ miˇ ma mawˇ hawˇ a ve. Yaˇ miˇ ma veuꞈ tuˬ ve, aˉ poꞈ daꞈ daꞈ ve hawˇ a law. Oˇ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ hk'a lehˬ la mehˍ le. Nyi sheˍ mehˍ, oˇ paˆ hk'a lehˬ. Yoˬ laˇ. Htaiˇ miˬ chaw laˇ. Oˇ paˆ yuˬ ve hawˇ ve. Cawˬ ve cawˬ ve. Oˇ paˆ k'o chaw paˆ yuˬ taˆ la, chaw paˆ k'o oˇ paˆ yuˬ hawˇ la ve. โทรศัพท์ K'aw teˇ caˆ law mehˍ le, mvuhˇ mehˆ hk'a lehˬ le. Mawˇ hawˇ a tiˉ tiˉ law mehˍ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ law hk'a lehˬ. A ma caˇ a ma te tuˬ na maˇ suhˍ. Aˉ lo maˇ jaˇ law, mehˍ leh hk'oˆ teˇ leh ve law. Ngaˬ hui a k'awꞈ e leh oˇ ve daꞈ tuˬ ve oˇ ve kaꞈ haˍ ve. Oˇ, 12 ปันนา mvuhˇmiˬ ve mehˍ chi a leh meuˇ hk'aw ve, meuˇ hk'aw ve, miˬ haꞈ te g'oˇ a law chaw. A lo ทุเรียน kaꞈ peh jaˇ law mehˍ, ทุเรียน kaꞈ, ทุเรียน peh jaˇ law. Saˍ laiˍ hpfuhˇ ทุเรียน suhˍ maˍ laˇ ceˇ. Le, a lo ทุเรียน hk'a dehꞈ yoˬ. Le, a lo, htaiˇ miˬ k'awꞈ vuiˬ caˍ piˇ cawˇ leh naˉ suhˍ. Suhˍ kaꞈ peh jaˇ law maˇ te suhˍ. Chi a ma yehˬ lonˉ le saˍ laˍ awˬ coˇ ve. Aˬ, haˉ kuiˬ hotel lonˉ ce ve le coˇ ve. Haˉ kuiˬ te te shawˍ paˆ oˇ paˆ g'a le. Oˇ, htoˇ coˇ teˇ maˬ mvuh jaˇ neˬ. Coˇ ve, a ma k'oˆ ve le coˇ teˇ maˬ. ปันนา, 12 ปันนา leh 12 ปันนา k'oˆ le naˍ. Chaw guiˇ chehˇ k'oˆ ve nyi mehˍ le. Suhˍ meuˇ hk'awꞈ ve, meuˇ hk'awꞈ ve le. Caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ guiˇ kuiˬ mehˍ. Cawˬ paˆ k'o cawˬ paˆ teˇ hpeˇ. A sheh ngaˬ k'ai ve hk'e oˇ oˇ ve ถนนคนเดิน chi teˇ hk'aˇ awˬ chi awˬ tcuh lonˉ law le tcuh teˇ tiˉ haˉ kuiˬ chehˇ kuiˬ caˇ kuiˬ guiˇ kuiˬ. Hk'e te leh awˬ meh maˇ shiˍ hehˆ paˍ liꞈ teˇ tiˉ leh k'oˆ laˇ maˇ g'a. Chi teˇ tawˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le saˍ laꞈ-oˬ. Chaw teˇ tawˆ Caˇ peuˬ. Caˇ peuˬ. 12 ปันนา caˇ peuˬ. Caˇ peuˬ k'oˆ ce mehˍ le. Caˇ peuˬ yehˬ suhˍ k'oˆ ce teˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ leh awˬ le. Night Bazaar hk'e le ve k'o. Aˬ, Night Bazaar k'oˆ ce mehˍ, Night Bazaar. Suhˍ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ tcuh leh mvuhˇ hpeuꞈ tcuh. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ 12 ปันนา ve mvuhˇ hpeuꞈ tcuh ce mehˍ le. A lo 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 hk'a dehꞈ yoˬ le. Nyi sheˍ mehˍ. Nyi sheˍ le. Oˇ ve caˬ hpeu leh caˬ hpaˇ neˇ g'aˇ. Yawˇ naꞈ oˇ teˇ g'aˇ le. Oˇ teˇ g'aˇ nyi g'a le, chaw mawˇ paˍ nyi g'a le. Yawˇ hui awˬ maˇ meuꞈ jehˇ-oˬ, yawˇ gaˬ k'o, Laˇ huˍ ve vaꞈ shaˍ g'a caˇ ve nawˬ. Piˇ sheˍ g'a caˇ k'oˆ ve nawˬ chehˇ a. Te mehˍ le, nyi nyi sheˍ. Cawˬ laˇ. Chi mehˍ, a lo tcuh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw tehꞈ tehꞈ mehˍ le, 12 ปันนา teˇ moˍ teˇ taw ve. Eˬ, hk'e te yoˬ mehˍ le, hk'e te yoˬ. Chi mehˍ le, a ma hawˇ leh naˍ, ngaˇ shaˍ lawˬ maˍ laˇ te law le. Hehˆ paˍ, chi hk'e te piˍ caˇ k'o mehˍ lo lo e ce. Caˇ bawˇ leh te a laˬ oˇ ma teˇ hkui. Maˍ laˇ le, maˍ laˇ. Iˉ kaˆ hawˇ kuiˬ lawˬ le, iˉ kaˆ hawˇ kuiˬ. Oˇ vuiˬ shaˍ leh naˍ saˍ laˍ yoˬ laˇ. Chi ve. Vuiˬ shaˍ leh le. Tcuh hk'aw keuˆ toˇ chehˇ ve mehˍ le, tcuh hk'aw htawꞈ maˍ laˇ chehˇ. g'a k'oˆ piˇ haꞈ mawˬ daꞈ k'o. Ngaˬ k'oˆ ve chi teˇ tcuh, oˇ yaˇ miˇ ma tcuh leh nawˬ hk'e hk'a shehˉ la ve. Kaꞈ hteˇ a heˆ naˍ, kaꞈ hteˇ a heˆ naˍ. Kaꞈ hteˇ maˇ heˆ, kaꞈ hteˇ maˇ cawˬ. Chi mehˍ, chi hk'e te caˇ la ve cawˬ. A ma pehˍ ve naˉ nawˬ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma pehˍ ve, hawˉ hk'a paˍ maˇ cawˬ le. Kaˍ fehˍ hawˉ ne, kaˍ fehˍ ca mui deuˬ kuiˬ, a shuˍ awˬ pehˍ hk'oˆ caꞈ k'oˆ yehˬ. Chi ve le, tcuh hk'awꞈ te tuˬ chehˇ. Yaˇ miˇ ma tiˉ mawˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ tawn hk'a te ve awˬ hpawˇ chaw shiˍ shawˉ pa na geh k'oˆ k'o mehˆ la k'oˆ law mehˍ le. Yaˇ miˇ ma tiˉ cawˬ leh. Chi mehˍ le. A lo, yaˇ miˇ haˉ daꞈ jaˇ ve, chi mehˍ le. Yaˇ miˇ ma tiˉ ma law mehˍ, geh to ve le yaˇ miˇ ma. Caˇ kuiˬ geh kuiˬ, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ, shaꞈ hkanˍ laˇ va.